Assalamualaikum, gerimis-gerimis kita mancing belut lagi di persawahan perkolaman. Tuh, kita pakai pakan apa ini? Oh, ikan kecil. Apa? Gerimis bro. Ini lubangnya di anu banner bro. Pada hong ya mah jelas lah. Lumayan guys, tambah lah. Coba lubang bawah pohon pisang guys. Ada aja bang. Tarik guys. Tarik lur. Ya. Hah? Tekat bener. Mantap banget ini aku. Masih hujan tuh. Makan. Hei. Nong Ngomongnya sing aos. Apa tuh mas? Oh you guys, Mayan. Embere. Mas guys. Lubang ada lubang ini. Masih hujan.
Aduh, nggak mau makan lagi. Oh, makan. Tarik alit. Set. Tuh. Lumayan bro. Lumayan lah. Lumayan ya bro. ABG stabil. Ya, kali ini lumayan lah dapatnya. Hujan juga. Udah sore guys, udah maghrib. Udah dulu ya.